Estos poemas los escribí para ti, desde aquellas hojas, desde la frialdad de aquel héroe. Son algo más que palabras y mucho menos que lo que siempre he querido decirte. Pero estamos sometidos a las pequeñas leyes de un idioma que siempre se queda corto cuando te escribo. Y ahora tengo que volver a las mismas letras, a eso que ha sido como en estos versos que son tuyos, lo único que pude poner a tus ojos y a tus pies para hacer esta carta. Una carta que vas a poder abrir en cada hora para hallarla siempre fresca, pero sangrante, siempre tuya, pero lejana. Las cartas son precisamente eso, el testimonio de la distancia. Un amargo saludarse desde las líneas negras de un papel que va amarilleando en cada hora. Pero esta carta, como tantas que han sido, no va en una oscura formación de letras. Es una carta viva, hecha para que suene, como si fuera una guitarra que te enviara por el aire. Yo te he dicho muchas cosas, tal vez todas las que se puedan decir. Y ahora solo repito lo que en tantas ocasiones, en medio de tantas mañanas, tardes, noches, alegrías, colores, sonrisas, sufrimientos, te decía con el sosiego que da el amor entregado y aceptado, o con la desesperanza de lo que vemos diluirse y apartarse, morir un tanto, agonizar para siempre, sin que los ojos se cierren definitivamente. Es justo que aquello que te pertenece vaya con una dirección clara, tu corazón. Es justo que tus oídos escuchen las palabras que fueron puestas en un papel. Es justo que lo tuyo sea tuyo de todas las maneras posibles. Sin amargura, te había dicho muchas veces que mi oro estaba hecho de papel. Y hoy, ese pobre oro llegado desde el alma de los árboles, salido de los bosques para tus praderas, sigue siendo el blando metal que te lleva el viento, un viento para siempre. Las cartas de amor, las tan desacreditadas cartas de amor, serán siempre esta repetición de lo que llevamos dentro y fuera, porque el amor también se viste con sus trajes oscuros y brillantes. En el amor de los hombres no hay ya posibles invenciones, aunque cada par de cuerpos se sienta inventor de situaciones maravillosas. Así, ni tú ni yo inventamos nada. Solamente tomamos lo que nos fue dado, redondeamos unas vidas que intentaban secarse. Hicimos la hermosa trama de las miradas, las sonrisas. En suma, el gran tejido del amor que entre nosotros tuvo su fin y su principio en dos manos que temblaban bajo un árbol y que seguirán temblando cuando se sienta la presencia de una sola hoja o la cercanía de un parque, esa verde casa de los enamorados, esa amplia antesala de los que van a gastarse entre los besos o a morir en la oscuridad íntima de los viejos recuerdos. Las cartas, los besos, los amores, las canciones, el soplo del viento en las tardes, son y serán para siempre el decorado de los pobres amantes o de los ricos amantes que llevan su tesoro en todo lo perdido. Esta carta, pues, que sea el sello visible, el sello sonoro para estos poemas que te hice, no porque te ibas, sino porque te quedabas en mí. No son una despedida, sino una presencia para todas las horas. Si en estos versos me encuentras alguna vez, yo te encerré por siempre en sus palabras. Losa a losa, levantamos los dos aquel alto castillo de besos y palabras. Yo recuerdo cuando empezaba a amarte, aquella tierra tuya desconocida y triste como un territorio entre la niebla. Suavemente te abrí como un libro de seda, donde pude sembrar todas mis sílabas. Llegamos con el grave cansancio de unas guerras perdidas. Éramos potestades calladas,
éramos solamente dos heridas. ¿Qué más podía decirte sino lágrimas? ¿Qué más podías decir sino silencio? De tierra sola hicimos una casa. De cuatro labios formamos dos sonrisas, y lentamente fue creciendo la alegría de un mundo que forjamos con secos materiales de tristeza. Yo no te vi reír, te hice la risa, como tú hiciste nacer bajo mi pecho un amoroso músculo de sangre. La doble arquitectura de esa historia fue como una sonata a cuatro manos. Entre tardes, en hojas, en escaños, en la enseñanza diaria de tus ojos, el amor se fue haciendo un niño grande. En fin, que el tiempo, el gasto de los besos, la cercanía de tus dulces combas, la entrega general de tus tejidos, la suave cantidad de tu sonrisa, fueron ese universo que hoy no tengo. En fin, que apenas te hablo de lo que sé perdido como un hilo de sangre sobre un río. ¿Entiendes tú la vida sin mis armas? ¿Puede brillar la alcoba sin su lámpara? Otras luces serán y otras espadas las que te hieran y las que te alumbren. Aquí en mi soledad de muros blancos se consume el aceite sin tu llama. Óxidos amarillos me persiguen y corroen y mellan y destruyen lo que fueron mis hierros de batalla. ¿Con qué valor suben la escala de tu casa si detrás de tu gente no anda nadie? ¿Cómo pasar debajo de esos árboles y no abrir una tumba en sus raíces? Arriba, sobre el viento, un balcón sin tu cuerpo es la repetición de un cielo abandonado. Yo no te escribo. Te cuento cosas duras. La ciudad sin tu aroma, las calles sin tu peso, mis manos llenas de aire, pero nada de tu aire entre mis manos. Te cuento tardes agrias, mañanas en pedazos. Yo no entiendo cómo puede decirse que estás lejos, ni dónde duele, y hasta cuánto el llanto. Ya no te escribo más porque no puedo hablarte sino lágrimas. Y tal vez agregar una frase que te dije cuando andaba perdido entre tu pelo. ¿Hasta dónde me quieres? Hasta el cielo. Oye esta amarga lista de objetos olvidados, de objetos y de seres, de mieles y de espinas, aleteando en escombros y resacas perdidos entre ruinas. Un banco de granito anclado bajo un héroe. La fría estatua del hombre y el caballo y su diaria visita de palomas. Los pétalos dorados que uno a uno tejen el bronceado volumen de la tarde. Una mano tendida
Una mano llorando por el norte sobre una despedida. Esa guitarra. La guitarra aquella donde canto y te espero. Y en el tronco de un árbol, una huella donde dice, te quiero. Entre tus viudos forman los naranjos. Un río oscuro, espeso, y que pasa en silencio como en la noche. Un beso. Entre las soledades hechas con tus manos se agrupan esas rosas, las que sembraste un día y las dejaste para morir al lado de otras cosas. El perro que te amaba. El perro que te amaba, aquella suave sombra negra que sosegadamente te miraba pintada sobre el suelo. La hierba que pisaste y aquel fresco pañuelo con que tú inaugurabas el verano y cubrías tu pelo. Los botones dorados, los botones que me pusiste un día para condecorar, sonriendo a un capitán de la melancolía. Aquí quedan la esquina, el sol, tus libros, mis papeles, una casa de pórtico sencillo. Y sigue aquí el molino con que mueles la piedra que quedó de aquel castillo. Y lo demás que solo yo conozco, pájaros desplomados, relámpagos de hielo, ruedas en loco triángulo, espejos de carbón, lunas de tierra, canciones entonadas a martillo, niños que no han nacido entre la guerra y este luto pintado de amarillo. Oye esta negra lista donde falta un te quiero y una voz que olvidaste y es te espero. Te espero sobre la misma puerta, en la distribución de las sonrisas pongo mi mano abierta. Te espero sobre la rendición de las manzanas, en el camino de nuestras soledades, en las horas de todas las mañanas pongo tu cuerpo y tus miradas. Tú vuelves como un viento amarrado a su destino, como regresa el paso cuando acaba el camino. Hoy he visto tu voz en mis papeles, mi desesperación en las noticias, y he mirado los sobres en que sueles viajar cada semana hasta mis manos. Hemos sido batalla de la mala distancia, y ahora vienes como vuelve la luz hasta una estancia por años clausurada. Fruta en resurrección, tiendo mi mano desde las raíces hasta tu aparición, como un ala que envuelve tu llegada. Todo estará en su sitio. Mi sangre con la tuya, mi lanzada, el paso que tuvimos no ha cambiado. El beso se sostiene sobre su lento fuego y el llamado, aquel que hizo el llanto y la victoria, se ha quedado vigilando de pie como la sombra de las 12 del día. Hoy te pienso
libertadora de mi gran silencio, libertadora mía. Y me hundo en tu llegada como se hunde una pavesa en una llamarada. ¿Qué guerras y qué paces me traes cada día? Cuando estás lejos, eres el arma guardada en su cubierta de millas suspirantes. Cuando te escribo, siempre vuelvo a la antigua palabra, a la vieja palabra, amor, brillada por las lenguas del mundo como una joya que creciera con el diario desgaste de la sangre. Te digo, amor, y me avergüenzo de no tener sino dos sílabas para todo lo tuyo, para todo lo mío. Digo, te amo. Y sufro por la eterna pobreza de los hombres, por este lastimoso abecedario que no inventa, que se muere en amor, que cada día naufraga en un te amo. Yo quisiera el milagro de una sola palabra nueva como los besos en que estreno tu boca cada fecha. Cuando la voz estanca, cuando se paraliza la palabra, quedo frente a tu grupo de tejidos callado, herido, herido alegremente por esa cercanía sin sonidos. Te siento en mí como el hondo silencio de un cuchillo que va de lado a lado de mi cuerpo. Cuando pierdo la voz y te presentas como una planta crecida en mis habitaciones, siento que he perdido la lengua. Después, en la explosión del hombre vivo, comunicado duramente con el mundo, vuelve a nacer la voz para decir aquel viejo: te amo. Ella vuelve, la de manos amadas que han conocido toda mi soledad y mis saludos. Ella anuncia su viaje y aletea su viento de regreso sobre las hojas antes quietas. Un lento regocijo va llegando, una pena agoniza para que ella establezca su alegría y plante su mandato amoroso en esta tierra de mi cuerpo, que es tierra suya y mía. Me encontrarás como me hiciste. Me verás a tu espera como una estatua que te piensa. Ella vuelve. Y entre la comba de sus brazos regresa el medio mundo que he perdido y que se fue tras de sus pasos. Ella, la de manos amadas, trae de nuevo la alegría. Y entre sus manos esperadas pondré esta tierra, suya y mía.
¿Cómo amo nuestro olor a derrota, como dice la gente de aquellos vencedores del amor? ¿Cómo amo este aroma de los desesperados, pero desesperados entre besos, pero vencidos y abrazados hasta volver polvo sus huesos? ¿Cómo río en la oscura victoria que cada noche clasifica en la historia la sangre que resiste como un muro de hierro la hirviente lengua de los desposeídos? ¡Qué forma genial! ¡Qué órbita segura! Lo que han llamado siempre el mal y está en el centro de tu altura. Hoy me propongo hablarte de las nueces, de aquello que es secreto, de lo que hemos gastado tantas veces, de los cotiledones, de esas dos partes ignoradas hasta que son abiertas y probadas. Y hoy me propongo herirte en la mitad, al centro de tu tus dos partes cerradas. Uno toma un tren y al amanecer siente que los poros transpiran y ve cómo cambia el ollejo de las uvas mientras un retintín de anillos enganchados sigue rodando ciegamente. Se dice una palabra que puede ser espérame, y se escuchan los sonoros gongs de hoja de lata que llaman al orden o a los viajes. Recuerdo el Louvre y me dan ganas de echarme a llorar maravillosamente, solo porque el Louvre es maravilloso, como es genial la primera página de un diario, cuotidiano museo que muere por la tarde en una habitación donde dos enemigos juegan a los dados, lo último que no les queda. Se baja del tren. Va uno a la estación, al corazón de ella, y se acerca a un río donde varios ciclistas toman baños de sol y baños de agua. Y nos dan una cerveza y damos las monedas que dormían en el fondo del bolsillo del clown. Ese clown que es uno cuando hace estos versos amargos, como los malos vinos. Levanta un hombre su mano ignorada y sabemos que ya hay en nuestro haber otro nuevo desconocido y un espacio vacío de una mujer que se ha perdido. Nunca se usó mejor el beso que ese día. Nunca tuvo el abrazo tanta suerte como en aquella tarde que subía el tallo de mi vida hasta tu muerte. Jamás la piel sufrió tantos calores, ni el color de los lechos fue tan ciego como cuando estrenamos dos olores. Rosa vencida, victorioso espliego. En tu parral lejano, en tu viñedo, como un trago de humo desterrado, crece la soledad y crece el miedo de sentir la semilla que he sembrado. Tarde de llanto, sordo entre tu pelo.
contrición de tu amada cabellera. Entre tus ojos se caía el cielo para borrar mi oscura calavera. No fue gota de fuego esa simiente. No fue lluvia caída en tu tibieza, ni cayó en tu pavor polvo caliente. Lo que yo te sembré fue mi tristeza. Te amé. Te amo. Hoy quiero tu palabra en lugar de la saya desatada. Quiero que tu bahía no se abra. Solo quiero ser brasa enamorada. Hoy te recuerdo toda de repente y llenas el total de estos momentos como llenan de balas en la frente al paredón de los fusilamientos. Si yo te viera repentinamente cortada en mi sembrado de navajas, bebería la sangre de su fuente, aquella sangre con que tú trabajas. Si yo te viera material de seda, cuerpo guardado de explosivo vello, si yo te viera donde el aire queda convertido en zarpazo por el cuello, quiero verte prendida en mis encierros, sometida en la cruz de mis dos brazos, atada por mis besos y mis lazos. Te quiero ver marcada con mis hierros y amenazada por mis negros perros, que para tus mordiscos son escasos. Por esta estrella caminante que naufragó en un vaso destruido, pero por el que llore y el que cante, hoy te lloro en mi verso malherido. Ahora te vas cansada de este viaje que nunca te llevó a ninguna parte, y con mi corazón en tu pasaje no digo adiós para poder besarte. Me quedo aquí cuidando de tus huellas, vigilando su aroma, porque en ellas acomodé la forma de mis pasos. Pero por esta estrella caminante te he de esperar hasta que el sol levante una llaga de amor en mis dos brazos. Te dejo tu calvario y sigo solo para sembrar un pino de granito en la esterilidad de un nuevo polo y entre la oscuridad de un viejo mito. Vamos con esta cruz de piedra y fierro, con este olor de breas y cuchillos. Vamos con la desgracia de un encierro de toros desdichados y amarillos. Vamos llenos de bienes y de males, pequeños dioses, suaves animales que se amaron perdidos en la tierra. Vámonos tristes como dos soldados que pensaron después de ametrallados. Entre los dos perdimos esta guerra. Húmeda cruz de acero devanado, donde por cuatro puntas estoy fijo. Es hora de apartarse y no ha llegado la otra cruz.
para colgar el hijo. Tu sangre estuvo sola y a la espera del sembrador que se cortó la mano para no ver crecer sobre la era la semilla amorosa del manzano. Camino seco y solo, sin testigos, desolación de higuera sin sus higos, fuimos arena y cal, pero sin agua, argamasa de polvo para el viento, apenas polvo, cal y sufrimiento. Dan ganas de ahogar martillo y fragua. Ahora llueve, amargo trozo de mi vida. Ahora llueve y sigo hablando para ti hasta el alba. Ya casi es la mañana. Tiemblo. Te veo. Pienso en tu pelo negro. Oigo sonar tu sangre por mis dedos. Suena el agua a los lados y encima de mis ojos. Te vuelvo a recordar en cada frase. No duermas. Oye la voz que en la mañana suena para ti. Oye cómo te hablo bajo esta lenta lluvia. Oye, oye, no puedo hablar cosa distinta. Si abro mi boca, cae de ella tu nombre. Nací para una cosa bajo esta lenta lluvia. No duermas, no te vayas, no me digas, no salgas de mis ojos. No viajes a un sitio distinto del que en el viento forman mis dos brazos. Oye, oye, comparte esta vigilia que da tu lejanía. Vuelve, no duermas nunca más. Te doy el agua, parto mi silencio, mi voz, mi piel quemada, te doy todo, menos la prohibida flor de los naranjos, todo menos la palabra que inventaron los puertos, todo menos la despedida. Pero oye, yo te hablo para que oigas sonar en tus oídos mi violencia nocturna. Es un ciego animal el que te llama, el que se enciende en esta hora. Es un violento faro vivo que ha alumbrado las más estrechas noches. No podré ser minero de tus huyas, ni cogedor de frutos. No podré ser lo que encomienda Dios al hombre. Entristecido espectador, veré pasar tu vida por la calle. Ha de correr tu sangre lejos de mi vedada potestad de herir a fondo. No llenaré tu traje, ni ocuparé aquel tiempo celestial de las esperas. Solo soy ojos para ti cuando he podido ser batalla de tus géneros. Mi más honda ternura no pasará jamás de tus ojeras y pudo estar mezclada entre lanas azules. Casi una muerte será mi palpitar al ver tu talle vacío de mi amor, cargado de otros huesos, alimentado enemigos, nutrido de algún fuego que no hicieron mis ascuas. Más que una muerte será mirar tus ojos repetidos, aprendiendo a dar pasos en tu mano.
patria perdida, bandera de un combate que no hice, alambrada de azúcar, fuiste una sorda guerra en mis entrañas, y mi trinchera me sirvió de tumba. ¿Qué pobres cosas puedo darte? Mi corazón, mis besos, hasta donde en la vida te limito, solo mi corazón, mis besos y... escrito. Nadie podrá poner a tu costado la sal que yo te puse, ni tendrás un minero tan oscuro, ni contarás con brazos más espesos, ni habrá en tus dedos material más duro que la cal amorosa. Yo que adoro tus pies, tus coyunturas, no dejaré que nadie te coseche. Nadie puede sembrar la tierra ajena, ni buscar la blancura de tu leche sobre la amarga leche de mi pena. El mundo no es más grande que una hoja de papel. Volveremos a vernos. Hoy, cuando terminan mis versos y mi carta, empieza tu recuerdo.